สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้พบกับคุณครูแอนและ Teacher Joy ค่ะเหมือนเดิมนะคะเราเรียนกันในหน่วยยี่เปงและเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการทำกระทงนั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเราไปทำสมาธิก่อนที่เราจะมาทำกระทงกันดีไหมคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆทำสมาธิกับที่เชอร์ไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราจะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับทำกระทงวันนี้นะคะเดี๋ยวให้ที่เชอร์จอยนะคะแนะนำทีละอย่างนะคะเริ่มจาก Okay, so this is banana trunk. Good job. This one is banana leaf. One more time, banana leaves. Okay. Next one is flower. Okay, we need flowers. Okay, one more time, flowers. Okay. And the next one is candle. One more time, candle. Okay. And also scissors. One more time, scissors. Okay. And also pins. We need pins. Okay. One more time, pins. Yes, good job. Okay, so are you ready to make krathong? Okay, are you ready, Teacher Ann? Okay, ready? Okay, let's go! Yay!
ไงบ้างคะเด็กๆกระทงของคุณครูแอนและที่เชอร์จอยสวยไหมคะเด็กๆโอเคค่ะ Okay, so let's review again the parts or the things that we need for making krathong. This one, what is this again? Okay, incense sticks. One more time, incense sticks. Okay, next one is this one. Flowers. Okay, one more time, flowers. Very good. How about this? What are this? Okay, banana leaves. One more time, banana leaves. And this one, what is this? Okay, it's a candle. One more time, candle. Yes, and this one, last but not the least, yes, it's a banana trunk. One more time, banana trunk. Okay. เอาละค่ะเด็กๆหลังจากนี้นะคะคุณครูแอนนะคะจะให้ทีเชอร์จอยนะคะแนะนำใบกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ Okay, kids, you have an activity for today. Okay, these are the parts of Loy Krathong. Okay, so are you ready to do it? Okay, so please don't forget to get your colored pencils and your pencil. Okay, so are you ready? Let's do it. Okay, kids, so we finished already this activity. Once again, this is incense, candle, flowers, banana trunk, and banana leaf. Okay, so that would be all for today. We hope you enjoyed our activity. We'll see you again next time. Bye!